Bann kamarad, mo ti anvi remersie zot pou zot prezans dan sa kongre spesial ki nou pe tenir se matin an marz dez eleksion zeneral le 7 novam 2019. Mo dabor eskiz mwa pou bann kamarad ki pa'nn gagn plas. Lasal la inn deborde. Nou'nn demann ouver inpe bann rido pou bann kamarad ki kapav swiv depi deor. Nou ena enn program dan sa kongre spesial zordi la, enn program bien etofe. Mo pou demann bann kamarad ki ansam, avan nou koumanse, avan nou koumans prosedir nou kongre spesial, sa dimans matin la, nou tini 1 minit silans pou sa sis zenn ki'nn perdi lamor yer a Rose Belle. Mersi bann kamarad. Nou ena enn panse spesial a sa bann fami ki'nn perdi zot zanfan, ki'nn perdi lavi yer dan sa aksidan bien grav la. Bann kamarad, aster la, kom li latradision dan nou bann kongre, nou pou ekout lim nasional Lil Moris avan nou prosede. Kouma nou manm de Linternasional Sosialis, nou pou ekout lim de Linternasional Sosialis. Bann kongresis, bann kamarad prezan se matin dan sa kongre spesial an marz dez eleksion zeneral, mo swet zot labienveni e mo deklar ouver sa kongre la se matin. Kan nou get, nou a kelke zour dez eleksion zeneral. Kan nou get lasal isi, kan nou get nou miting ki nou'nn fer dan Flacq ena kelke zour, kan nou get lantouziasm nou bann kongresis, nou panse ki ena kelke zane de sela, zot ti le dekapit nou Parti Travayis. Zot ti le dekapit e rey lor lakart politik sa gran parti ki ena enn listwar, ki'nn fasonn nou pei, ki'nn devlop nou pei, ki'nn fer nou pei avanse. Dan tou devlopman ki nou ena dan Lil Moris, ena lanprint di Parti Travayis, ena lanprint lafami Ramgoolam. E depi 2014 sirtou, non selman zot le dekapit leadership Parti Travayis avek bann fos sarz, avek zet labou, avek anprizone, avek eliminasion, avek osi blok finans Parti Travayis, blok so finans zis pou ki Dan dil papa piti, Pinokio kapav file. Ou kone, ou kapav fer plan ki ou le. Ou kapav fer magouy ki ou le. Ou kapav fer vanzans ki ou le. Ou kapav fer konplo ki ou le. Me kan Bondie e lepep inn deside, ou napa kapav bare. Samem dimoun ki zot le ferme, ki zot le imilie, ki zot le kraze. Zordi, ena 26 zour, si mo pa tronpe, ou 27 zour, samem dimoun pou vinn Premie Minis sa pei la. Sa, nou bizin avoy sa direk ar Pinokio. Kamarad, me selman, nou bizin, dan tou sirkonskripsion, ena enn espri de sakrifis pou nou kapav rekonstrir. Nou bizin ena enn espri de disiplinn, enn espri de parti, parski ena enn gro travay divan nou. Ena enn gro travay pou gagn eleksion, apre ena enn gro travay de rekonstriksion. Parti Travayis toultan inn konstrir. Parti Travayis toultan inn amenn linite. Parti Travayis toultan inn amenn rasanbleman. Parti Travayis toultan inn amenn tou Morisien san fer zot santi zot, zot dan zot pei. Sa travay la ki Dokter Ramgoolam ek so lekip ena avek PMSD ena pou fer dan le zour a venir. Nou bizin enn dimoun de vizion. Nou pa bizin akter pou al zwe dan Serenity, sipa ki zistwar. E lor la, mo pe get sa, enn 35 pe trap so lebra tou. Mo get sa bann la, sa, mo tann dir, premie lepizod sa. Dernie la pa kone kouma pou ete sa. Kamarad, me selman, li inportan ki nou fokis lor sa travay ki nou ena apartir demin matin. Li inportan ki nou fokis lor bann mezir ki lefitir Premie Minis pou anonse an tan e lie. Li inportan nou pas mesaz an term de kominikasion pou ki lapopilasion, dan sa 26 zour ki reste la, li kapav mesaz la ale partou. Lider inn anons enn gran zafer dan Flacq, extraordiner, ki mo panse nou pa pe ase partaze. Lider inn anonse, an kelke mo, li pou vinn an detay, me li'nn dir osi, pa bizin atann 2024, kouma li pran pouvwar an novam, desam, pansion dimoun ogmante. Li inportan nou fer konpran sa. Dokter Ramgoolam, fitir Premie Minis, Parti Travayis, PMSD, pa pe vann rev, pa pe vann miraz, pa pe vinn dir ou ipotetikman dan 4 an, 5 an ki li pou sanz ou lavi, li'nn dir ou desam. Donk, li inportan, li inportan ki nou kontign progrese dan linite. Li inportan ki nou kontign progrese an metan dekote tou nou bann ti diferans. Parski ladverser, li divan nou. Ladverser inn fini pei la. Ladverser, se enn malediksion pou sa pei la. Donk, li inportan ki lafami Travayis, lafami Travayis ini deryer so parti. Ou kone, mo'nn gagn lasans servi sa parti la depi, mo krwar, 2013 kom prezidan. Apartir 2014, mo konsidere le Parti Travayis pas, pou mwa, hein, pas le pir moman de so listwar. Zame inn arive dan listwar Moris ki apre enn eleksion, enn parti o pouvwar fer sa ki li'nn fer avek enn parti, avek enn lider. Zame! Li pou peye, wi. Zame! Mo'nn gagn loner, mo'nn gagn privilez servi sa parti la. E dan de moman difisil, dan de moman vreman, vreman penib, dan de moman kot vremem ou dout ou lexistans. tann dir CID pe rod ou, gard pe rod ou. Zame dan listwar. Me selman kan ou ena konviksion, kan ou krwar, ou kapav fer erer. Me kan ou ena konviksion, kan ou krwar dan saki ou pe fer, nanye napa kapav aret ou. E sa, bann kamarad Parti Travayis la, zot ena mem konviksion ki nou. Zot ena mem krwayans dan zot parti. Zot ena mem krwayans dan sa lakle la. E mo mo dord se matin, avan mo pas le lider di Parti Travayis, mo mo dord se matin, se ki nou bizin kouma enn sel om, enn sel fam, enn sel lekip, nou drese, nou dibout ansam ar nou partner pou nou amenn Dokter Ramgoolam Premie Minis sa pei la. La, kamarad, nou pou ena de parti dan nou kongre se matin. Nou pou ena enn parti, biensir, kot pli inportan, se ki nou pou ena le lider ki pou ena so mesaz, tre inportan. Me osi, nou pou ena, apre diskour lider, nou pou ena so kote administratif, kot nou ena enn travay dapre enn azanda. Taler mo pou vinn lor la, kot nou pou travay an se ki konsern bann rezolision ki nou pou pran taler. Donk la, ou kone, mo ena enn loner, mari loner sa, avan 26 zour la. Mo pe get sa toulezour la, mo met countdown mwa. Toulezour mo koup enn dat. Avan 26 zour, nou devan enn zourne istorik, le 8 novam. Mo pou ena loner zordi, isi, le 13 novam, le 13 oktob. Le 13 oktob, mo ena loner isi, dan sa kongre spesial ki nou pe tini an marz eleksion zeneral 2019, mo ena loner demann zot aplodi tre for e mo demann le lider, fitir Premie Minis, isi a la tribinn pou so diskour. Mersi, kamarad. Prezidan Parti Travayis, Patrick Assirvaden, Sekreter Zeneral, Madam Kalyani Jhugroo, bann manm biro politik ek manm lexekitif, manm CLP de 20 sirkonskripsion, oubien sa kapav pa gagn plas pou tou dimoun, me savedir nou bizin rod enn lot plas. Lex-prezidan de la Repiblik, Kailash Purryag, mo trouv lansien Speaker de Lasanble Nasional, Razack Peeroo. Mo trouv plizier kamarad la, ek bann lezot lider, Ashok Jagan parmi, bann distinge invite. Toudabor, mo bizin remersie zot tou. Zot finn fer sa deplasman la enn dimans gramatin pou sa kongre spesial di Parti Travayis. Se enn levennman inportan. Pa oubliye, 83 bann lane sa parti la existe. Nou ti pe plan nou kongre aniel. Mo ti pe atann dernie kes fini la, e pou plan pou fer enn kongre aniel ver lafin lane. Me vi ki linn lans kanpagn elektoral, nou finn deside ki nou bizin fer li azordi pou renouvle osi pandan sa kongre la manda lider ek manda prezidan. Lindi, nou pou renouvle manda lexekitif ek biro politik. MSM, ou kone, sistematikman, sistematikman, linn esey efas kontribision Parti Travayis dan listwar nou pei. Li pa pou kapav, personn pa pou kapav separ listwar nou pei ek listwar Parti Travayis. Mo trouv osi bann kamarad Youssouf Mohamed, Madam Roussy, ki ti anbasader an Frans, ki la. Se Sa bizin get partou kan gete, hein, bizin fer letour. Parti Travayis fer parti ADN listwar Moris. Personn pa pou kapav oubliye rol Parti Travayis dan transformasion nou pei. Kot li ti ete e kot li'nn vini. Mo dir ou de trwa, drwa de vot, Parti Travayis. Welfare state, Parti Travayis. Protokol disik, Parti Travayis. Devlopman ekonomik, Parti Travayis. Tou bann infrastriktir ki'nn fer, laeropor, bann lotorout, lepor, Parti Travayis. Pansion, pansion ki li pe koze boukou la. Parti Travayis ki'nn done sa, iniversel. Devlopman dan zistis sosial, Parti Travayis. Devlopman dirab, Parti Travayis ankor. Lasante, ou fek dir lasante gratwit, Parti Travayis. Air Mauritius, parti ki zot pe piye la. Air Mauritius, Parti Travayis. Mo kapav ale, Liniversite Moris, Parti Travayis. Labank Santral, avek enn gouverner indepandan, Parti Travayis. Tou bann institision indepandan, Parti Travayis ki'nn fer. Ledikasion gratwit, Parti Travayis. Transpor gratwit, Parti Travayis. Lindepandans, nou liberte, Parti Travayis. E Parti Travayis inn evre pou lepei an rasanbleman bann Morisien ansam, rasanble zot ansam dan tolerans e dan zistis sosial. E sak fwa Parti Travayis o pouvwar, nou pa fer boukou tam-tam petet, petet enn de fwa, me sak fwa nou o pouvwar, nou finn kontigne moderniz nou pei, tou so bann infrastriktir. Laeropor, nou'nn fer enn laeropor pli modern dan Losean Indien, pa existe okenn laeropor parey. Anerood Djagad ti dir, sa bann poto kolonn lasie la pe pouri, pou tom lor dimoun. Li pa ankor tonbe mem. Nou finn met, nou fer lepor, dimoun pa gagn zis lepor pli efikas ki zame li ti ete. Tou bann investisman nou fer. Lotorout Terre Rouge Vergin, ou imazine la, si pa ti ena lotorout Terre Rouge Vergin ki kamarad Anil Bachoo inn fer gran demars pou fer dan 19 mwa, ki kalite konzestion ti pou ena lor sime la, nou fier ki sa sime la, se nou ki'nn fer. 5 an pou repar enn ti bout. E sa osi, sa osi, al koup riban tou. Nou ouver sime, zot al koup riban reparasion zot. Nou'nn met bann speed cameras kot ena aksidan pou ena mwins fatalite lor nou larout. Nou kone dimoun pa kontan kamera. Me selman, nou bizin evit bann dimoun perdi lavi betman. Akoz sa nou fer sa. Nou finn konsolid demokrasi. Nou finn introdwir enn lalwa pou permet radio prive. San sa, pa ti pou kapav. Nou ki'nn amenn sa lalwa la. Nou finn kree Human Rights Commission. Nou finn pas bann lalwa kont violans domestik. Nou pe trouve bann madam ki pe arive la zordi, kalite violans pe fer kont madam. Nou finn asir meritokrasi. Mo fier, mwa, ki se nou gouvernman ki'nn amenn le Equal Opportunities Commission pou tou dimoun gagn sans egal. Nou'nn kree enn Public Bodies Appeal Tribunal. Kifer nou'nn fer sa? E kont lavi sertin dimoun dan fonksion piblik, hein? Zame nou'nn fer sa. Kifer nou'nn fer sa? Parski nou pa le ena okenn diskriminasion kont okenn fonksioner dan servis sivil. Si li santi so drwa leze, li gagn drwa al fer enn lapel pou li gagn zistis vit. Reparasion, si ena reparasion pou fer, li gagn li vit, li pa atann de, trwa bann ane avan gagn koreksion. Nou finn kree enn Competition Commission ki dorman zordi, hein. Zordi tou monopoli pe rekree. Nou ti anvi evit bann monopoli, les konpetision fer so travay. Nou finn kree bann nouvo liniversite. Ou kone, nou mem ti pe gagn bann, nou ti pe fer bann lezot liniversite dan plizier landrwa, inkli dan nimero 10. Bann la inn fer sa vinn enn patisri. Ou kone, Rajesh Jeetah, li ti vinn dir mwa, mo fer li al dan Lenn pou koz avek bann dimoun dan teknolozi indienn. Gran, gran liniversite, IIT, pou vinn la. Bannla fer zot ale, inn fer sa vinn boulanze. Ala ki manier lavenir bann zenes pe fer. Nou finn kree bann nouvo minister pou prepar lavenir. Nou finn egalman kree, nou finn angaz nou dan diplomasi ekonomik. Kailash Purryag la, li ti koumans li. Kamarad Arvind, inn vinn minis zafer etranzer, inn kontigne sa prosesis la. Diplomatik, ekonomik, bannla pa kone ki vedir sa, hein? Zot inn amenn tou dimoun la. E Moris enn ti pei. Nou finn resi kree enn zonn ekonomik maritim de 2.3 kilomet kare. Ou kone ki sa vedir, hein? Konbien pei met ansam, li pli gran. Nou finn, Parti Travayis finn zet lebaz de lil Moris modern. Nou finn konstrir sa nasion morisienn la gras a nou kiltir de tolerans, de diversite, nou bann valer de diversite e nou vizion de devlopman de lekonomi. Nou bann adverser pena mem kiltir. Toultan mo dir bann inkilt. Me zot pena kiltir mem zot. Zot pa konpran ki vedir sa bann kiltir la. Zot obzektif, se get zot lintere. Pa Isha ena rezon. Me get zot lintere e lintere zot fami. Se tou. Nou prev lor prev. Zot metod, kraz ladverser. Bizin fini li. Li pa gagn drwa viv, li pa gagn drwa existe li. Bizin enn politik de vanzans, sa zot metod. Konfiske liberte bann Morisien, seki pe fer azordi lor Facebook. Anpes bann Morisien koze, servi represion, menas. La mo konn enn dimoun aze ki pros ar nou, ki pe fer so travay profesionel, li dan laz. So bann fami inn amenn de carers pou okip li. Lakoz li pros ar nou. Ou pou krwar inn al menas sa bann madam la, pou dir zot zanfan perdi travay, zot travay pou sa boug la. Boug la bizin met sa, dimoun dan laz sa. Sa kalite travay la ki zot fer, samem nou bizin sanksionn zot. Sa bann pouritir la bizin met dan poubel, kouver poubel enn sel kout, pa releve ankor sa. Se lametod de lamafia. Se sa ki nou pe gagn la. Mafia. Zot finn disoud parlman an vites pou de rezon, petet trwa rezon. Petet trwa rezon. Enn, zot inn per. Zot inn met 11 kes kont mwa, 10 finn reye par lakour. Zot araze lor la, 10 finn reye par lakour. Zot pe per, atansion, 11em ka la osi al reye. La ou'nn trouve la. Dayer, mo trouv enn lagazinn li fer mansion. Al get tou bann ronpwin, tou bann sime. Partou inn met bann pavion soz la, MSM. Vremem, si pavion ti vote, bannla gagne, hein? Sa kantite pavion la. Me sa kot sorti, a dir mwa? Kot sorti sa? Pa gagn kontribision pou fer eleksion aster. Zot tou pe blage la, mem MMM pe dir, pa ki zafer. Me bizin kas pou fer eleksion. Zot kone, zot pe servi zot. Donk, enn, li pe per mo kes. Deziem, li pa le eleksion parsiel dan nimero 7, sirtou nou met kamarad Anil Bachoo kandida, papa. Bouze ale. Mo ti dir Anil sa, met twa kandida, pena eleksion. Si pena eleksion. Trwaziem, pa kone, mo tann dir bann gran, gran dimoun inn dir li, sot deo, hein. Beze, ramglam pe monte, gete pli vit to fer, pli bon. E, ankor enn fwa, linpo sove, depi tou eleksion li pe dir li pou fer la, li pa gard so parol. Eleksion parsiel nimero 18 ki ti dir, kamarad Arvind ti kandida. Li dir, be normal, nou met kandida, nou dan gouvernman, nou pa met kandida, ti mete kandida. Pa ti mete. Arvind Boolell, li gagn pli boukou vot ki ou pran tou lezot kandida ou azoute ansam sa kalite viktwar la ki li gagne dan eleksion parsiel. E nou dan lopozision la. Nou dan lopozision la. Eleksion vilaz parey, li dir pou fer, manm dan parlman dir, non, mo'nn fini vote tou la, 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 desam. Kote desam? Zero. Ki eleksion parsiel nimero 7? Li finn blafe, toultan blafe, koz manti, la mas finn tonbe, ou kone aster li pa ena enn dimoun ena kouraz. Li pena kouraz. Parski li kone ki rakle ti pou gagn sa eleksion parsiel la. E ou trouv sa posib, ou? Premie fwa dan Moris, enn eleksion zeneral deklare alor ki zanfan pe al konpoz senior ek HSC. Zame ki apel zame pa'nn arive sa dan nou listwar. Se enn peryod kot bann etidian ek zot paran lor stres sa. Gran stres pou zot sa. Samem lepok li'nn deside li, li pou fer eleksion zeneral. Li montre enn zafer. Li fou pa mal, pou pa dir parol so papa ti servi, per ar zot. Li fou pa mal avek bann zenn, sirtou bann zenn. Parski boukou zenn ki pa ti vote avan pou al vote dan sa eleksion la la. Zot dan lexame, zot sa zour la. Zot pou gagn difikilte exers zot drwa de vot. Li montre ou ki mepri ena pou bann zenn, pou bann paran, pou ledikasion, li, li bizin fer eleksion, parski bann la dir li ta degaze fer eleksion, sinon lamor. Lamor pe vini, de tout fason. Me selman li kontan koup riban partou. Mo dir li, li ti bizin mars ek enn sizo dan so pos. Kouma li trouv enn zafer, li koup riban. Seki li koup riban. Tou seki so papa ti kritike, piti pe fer. Metro leze. Pa metro leze ki li'nn fer, enn tramwe ki li pe fer. Ena enn diferans ant metro ek tram. Kan ti koz metro, ki papa la ti dir, sa, kouyonad la, aw! Ala li inn. Pravind Jugnauth dir koumsa, pe fer sa pou pran komision. E li, li finn fer nom enn consultant pou okip sa, sorti Lenn, ki lor lalis Labank Mondial kom enn konpagni koronpi, pa bizin donn li kontra. Samem li'nn swazir. E la, li pa koz komision la. Ou kone, nou ti donn zot drwa de vot. Li kapav ena larzan. Li kapav servi tou kalite zarm ki li servi. Ou ena enn pli gran zarm dan ou lame, apel sa drwa de vot. Ou bizin servi ou lakrwa pou sanksionn zot. Zot inn fer enn ta promes. Si mo pou lir sa bann promes la, nou pou la ziska 2 zertan, 3 zertan, 4 zertan kikfwa. Lor krwasans, lanplwa. Zot dir zot pou kree 100 000 lanplwa dan 5 an. Ou kone komie inn kree? Mwins ki 20 000. E lor la, pa kont seki inn perdi. Inn perdi boukou lanplwa. Landetman. Ou kone landetman, li ti dir dan kanpagn, hein, li pou fer det bes anba 50 %. Zordi det. Mo dir bann kamarad, pa get sa sif ofisiel la. Deza sif ofisiel la pa bon. Me li pe servi bann nouvo sistem, special purpose vehicle, pou li kasiet bann det. Zordi det, dapre nou, inn vinn dan lezanviron de 70 %. Kikenn pou bizin pey sa bann det la. Li ti dir pou depans 10 miliar pou bann petit e mwayenn antrepriz, zero plonbaz. Li ti dir dilo 24 lor 7, pa ti dir? Aster papa la dir, apre 5 an, hein? Papa la dir koumsa, be, ki, mo ena enn baton mazik, mwa, e ou la? Koumsa, li koze, e ou la? Mo ena enn baton mazik dan mo lame, be kifer to ti promet? To pa ti kone to ena baton mazik sa lepok la? Ti dir pou konstrir 10 000 lakaz. Finn konstrir zis 1225. Ladan, parmi ena seki nou fini konstrir, zot al koup riban zot. Zot dekar piti ki pa pou zot. Zot for ladan, zot. Zot ti dir, zot fer transparans, Freedom of Information Act. Zero. Rekroutman, ou kone enn zafer danzere pe arive la, rekroutman. Pe pran la, la, lavey eleksion. Pe pran partou, partou, pe met bann let, pe avoye, degaze, degaze, degaze. Tousala pe fer. Ou'nn get MBC? MBC, enn ti dir pou fer li vinn BBC. Mo pa kone kouma ou kapav apel MBC la. Mouvman, mo pa kone kouma ou pou apel sa. Manipilasion. Gramatin tanto. Ti promet pou kas ledo mafia de ladrog. Larealite, se ki mafia ladrog trouv dan gouvernman mem, rapor Lam Shang Leen finn montre. Mo krwar li apel Vemal Piroumal. Piroumen. Li'nn dir divan komision ki sef mafia ladrog, se Pravind Jugnauth. Li'nn dir. Pravind Jugnauth dir koumsa, mo pou al defann mwa, mo loner. Li'nn ale. Pa'nn trouv li. Zordi, ou'nn trouve minis, Deputy Speaker, Chairman GRA, depite demisione parski zot nom dan ladrog, inn nome dan ladrog. Zordi ti promet ou, pandan kanpagn ti promet ou mirak ekonomik avek tandem Anerood Jugnauth, Vishnu Lutchmeenaraidoo pou fer gran mirak ekonomik. Ala mirak ekonomik finn vinn enn miraz. Anerood Jugnauth inn boure, inn ale li. E pou li met so piti dan so plas, san laval di pep, e Vishnu Lutchmeenaraidoo demisione, inn ale li, enn sel tre. Mo krwar li an kours la. Seki zot pa ti dir ou, seki zot finn kasiet ar ou pandan eleksion 2014, zot pa'nn dir ou ditou ki papa la ti ena enn plan pou fer so piti vinn Premie Minis, asiz lor sez san pas par ou, san pas par eleksion. Apre li dir koumsa, li'nn fatige. Sa so rezon li done, li'nn fatige, li malad. Me selman, li res minis, li pran lapey minis, nimero 3 dan gouvernman, e li kontigne tap so bann pansion ki li tape. Nou pa enn monarsi, mo deza dir dan Moris. Nou pena lerwa, lafami rwayal nou isi. Pou to vinn Premie Minis, to bizin pas par lepep. Fode ki lepep aprouve pou enn dimoun vinn Premie Minis. Pravind Jugnauth pa finn swazir Premie Minis par bann Morisien li. Ti ena 674 435 elekter dan eleksion 2014 ki ti swazir so papa kom Premie Minis. Papa, enn sel dimoun, li finn swazir so piti kom Premie Minis. 675 000 dimoun apepre pa'nn gagn swa, papa ki'nn deside piti pou vinn Premie Minis. Ou bizin rapel sa ler ou al vote. Pa gagn drwa bliye, ou kone souvan Morisien bliye li. Sa ou bizin rapel, parski lavwa di pep se lavwa de Die. Kan li finn trayir ou vot, li finn trayir Bondie, ou bizin servi ou lakrwa pou al sanksionn zot dan sa eleksion ki pe vini la. Olie mirak ekonomik, nou'nn trouv miraz ekonomik. Apre 5 an, ou kone ki sitiasion bann zenn zordi pou gagn lanplwa? De pli an pli difisil. Bann zenn ek bann madam. Nou pe trouve lisansiman masif kote textil. La, nou pe gagn problem dan kote touris. Sekter finansie, mem problem. Zot inn vann sa sekter la pou lamone. Zot inn vann sekter finansie. Kamarad Rama Sithanen devan mwa. Nou al dan Lenn pou negosie parski bann Indien oule sanz lalwa la. Zot ofer nou. Zot dir mwa, be konbien gouvernman morisien pou perdi si nou sanz lalwa? Zot dir sa, konbien zot perdi? 100 milion dolar? 50 milion dolar? Seki ou perdi, nou pou redonn ou. Lenn redonn ou. Be kot ou pe perdan? Dimann Rama Sithanen ki mo ti dir. Nou dir nou pa interese kas la, nou. Parski sa enn sekter kot bann zenn diplome pe gagn travay, pe monte. Mo bizin sa sekter la res vivan pou lanplwa bann zenn. Kas la, mo pran apre ki pou arive. Kas la fini li. Lanplwa la, mo bizin reste, mo bizin kontigne fer li ogmante. Li fer enn krwasans apepre 15 poursan, sa sekter finansie la. Nou bizin gard sa, zot bann la, zot nek inn al pran lamone la, pou fer Heritage City, lor Bolom la. Ale, metro leze, ki'nn vinn enn tram, apre sa fini. Me zordi, sekter finansie an problem, sekter lagrikiltir, bann ti planter, lot zour nou zwenn, nou kone ki problem zot pe gagne. Investisman finn ralanti dan pei. Okenn dimoun, ou kone, pou enn dimoun vinn investi dan pei, ki fer? Kouma Rama Sithanen abitie dir, nou tousel zoli tifi dan lemond. Nou ena disab, nou ena soley, nou ena lamer, samem tou, me lezot pei pena sa. Al gete ki bann la pe fer dan Dubai. Zot pe kree bann laplaz artifisiel. Me pou enn dimoun vinn investi dan enn pei, premie zafer li bizin, se gagn konfians dan bann institision e gagn konfians dan so sistem zidisier. Sa inn fini anba lao. Zidisier ankor, erezman, rezis zidisier la. Tou leres sistem inn gate. Get mo donn ou enn lexanp, Sobrinho. Pa kone kot sorti. Li ena boukou kas li. Li pou investi dan Moris. Mo ti bliye mwa. Mo sekreter ki fer mwa rapel. Li ti vinn get mwa kan mo ti Premie Minis. Li'nn sey get mwa, li'nn rod randevou. Mo sekreter vinn dir mwa, ena enn boug apel Sobrinho, li dir koumsa, li ena par milion de dolar, pa milie, milion de dolar, ki li pou investi dan Moris vit vit la. Me selman li gagn randevou ar mwa. Al dimande ki mo ti dir li, be to ena milion de dolar, to le investi, to bizin al BOI, pa vinn get Premie Minis. Kifer to vinn get Premie Minis? BOI ki fer investisman. E ti ena Ken Poonoosamy laba. Li'nn al laba, mo pa'nn zwenn li. Sa bann la, be toutswit ti bizin rantre, papa met karpet rouz, ena milion dolar li. Abe sa bann la pe blag mwa la. Letan li al zwenn Ken Poonoosamy, mo pa'nn lev telefonn, mo dir Ken Poonoosamy, to kone sa boug Sobrinho la pe amenn boukou milion dolar, get enn kou ki to pou kapav fer. Mo pa'nn fer sa, mwa. Ki'nn arive? Ken Poonoosamy inn fer so travay. Li'nn trouve ki so sours lamone pa paret kler. Li'nn dir, non, nou pa pou aksepte ou kas, gard ou milion dolar. Ler dir Ken Poonoosamy dir li garde, li revinn pran randevou dan mo biro e li al dir mo sekreter, be bien koze, koze ek Premie Minis, sa zenn boug laba la. Be li'nn fout mwa deor, mo pa pou kapav investi. Be mo le zwenn Premie Minis, deziem fwa li rod randevou la. Mo dir li, mo dir mo sekreter, dir li, BOI inn fini rezete. Me inn fini rezete, mo pa pou kapav lev telefonn, mo dir BOI pran to kas mwa. Nou'nn fout li deor, kouma mo perdi eleksion, pa regagne. Li pa'nn regagne dan ki sirkonstans? Gouverner Labank Moris, Basantray refize. Zot fout Basantray la mem deor. Gougoulay ki'nn vini. Get so nom mem. Bondie, kan ou tann so nom, se gougou, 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 gougoulay. Samem dimoun ki'nn tir so kas dan Bramer, lavey li vinn gouverner labank, li pou bizin reponn sa kestion la. Tou seki'nn fane pou bizin reponn sa kestion la. Nou pa pou pran vanzans, nou. Me to pa kapav gouverner labank, to mem to tir kas dan labank ki to pou ferme, e tou lepep gagn problem isi. Alor, nou tou kone ki pe arive. Investisman pa pou ena. Lavi bann Morisien vinn enn kosmar. Avek mwa, ou ti kapav roul ou lakouzinn. Avek zot, se zot lakouzinn ki pe roule. Ou lakouzinn pa pou roul zame. Nou kone, dan 5 an la, nou kone ki fait, ki malediksion, mo krwar, kouma Patrick Assirvaden li dir, dan pei la, nou kone la. Nou kone ki'nn arive. Me selman bizin aksepte enn zafer. Ena kat zafer. Kat indistri ki finn progrese dan sa pei la. Nou kone kan enn zafer arive, ou bizin dir arive, ena kat lindistri. Lindistri skandal, lindistri koripsion, kokin, lindistri ladrog, ek lindistri nepotism, nepotism, nek met zot fami partou. Sa wi, sa inn resi fer. Ou realize zordi, depi desam 2014, ou realize, nou'nn gagn trwa prezidan, enn la inn res acting mem li. Ziska zordi, li ankor acting mem li, li pe act mem li. De premie minis, papa piti, trwa minis de finans, dan sa period la mem, trwa minis zafer etranzer, ou realize, 10 minis demisione dan sa gouvernman la, nou'nn gagn de minis lazistis, Attorney General. Mo ti krwar Yerrigadoo, enn, ki mo pou dir, enn, non, top. Ou get so figir, ou kone. Ou va dir li bien manz pouri, patat, so lizie, li koumsa, li pa konpran nanye dan lalwa, li. Toultan li dir, be sa enn pli move Attorney General, nou'nn gagn pir ki li, ki apel Maneesh Gobin. Pir ki li, li pe rant dan bann zafer politik kont mwa, alor ki li Attorney General ti bizin pe asiz dan so biro, kamarad Pirou kapav dir ou, kamarad Kailash kapav dir ou. Li pe interfere, interfere kareman. Pa fer nanye, to'nn sanz sirkonskripsion la. Mo tann dir inn boure depi dan nimero 13 la. Li pe vinn kot ou laba. Non, nou pou bizin okip li. Apre, li pou bizin reponn sa bann zafer la. Mo dir ou enn zafer, mo pa le pran vanzans, mwa. Me selman, nou bizin retabli lazistis dan sa pei la. Pa kapav les inzistis ale, les inzistis ale. Enn dimoun pe dir mwa lot zour la, li dir, mo kone bann la ki pe dir, be si ou gagne, dir mi la. Be gouvernman pou al donn Dawood Rawat so kas. Savedir nou Parti Travayis pou al protez Dawood Rawat la. Mo dir, get sa, pans bien. Eski to le zistis, to pa le zistis? Si to bann dimoun rant dan to lakaz, kokin tou seki to ena, be to pa ti a kontan enn zour to regagn to bann kiksoz? Tou zafer zot kokin, hein? Lot zour la, mo pe koz ek enn dimoun dan Iframak. Dawood Rawat amenn bann loto antikite. Kout bien, bien ser sa. Boug la travay laba, kone ki li dir mwa? Li dir mwa, bann la nek vini, pran loto ale, pa peye, pa nanye. Be ki manier kapav, boug la pou res koumsa, malo? Lazistis ki mo dir. Si seki merite bizin gagn so zistis, li pou gagn so zistis ar mwa. Pa fini, mo dir ou, de Attorney General. Sa la ou gagn regilie sa. Kat Deputy Speaker. Teeluckdharry dernie ladan, mo krwar, non, li mem? Avan dernie. Bobby Hurreeram. Ey, selman ena grimas dan sa pei la, papa. Kot zot tir sa kalite dimoun la, zot amene? Hein? E lor la, inn gagn set transfiz. Nou'nn trouve ki mem bann institision, mwa pou koz sa, li pou vinn tro long, bann institision vinn devalorize. Zot finn pouri tou bann institision. Pran depi prezidans, parlman, speaker ou tou, sa enn speaker ou. Aster la, soz, Alan Ganoo vinn kamarad ar li la. Madam Hanoomanjee. Bhai or bhai nou pe koze la. Bahin, li pe dir li bahin. Transfiz partou. Pran depi Lesjongard, Joomaye, ale mem, Sorefan, Wong, Monthy, mo pa kone komie pe gagn tiket, pa pe gagn tiket. Zot finn fer enn zafer grav lor zidisier. Alor ki DPP pa'nn met 10 kes kont mwa. Li pa'nn mete. Me savedir li dan mo faver, li pe fer so travay drwat li. Me zot finn rod kontrol DPP, amenn enn prosecution commission. Enn bann zafer ki nou pran an konsiderasion avek PMSD, se omwin Xavier Luc Duval finn gagn kouraz denons sa e li'nn prefer demisione, kit so pos, kit tou so lavantaz, parski pou pei, zis pou enn masak sa. Pa zis pou mwa, sa ti pe fer pou mwa ek DPP sa, hein? Zis de dimoun. Me apre, ou osi, ou ti pou gagn problem ladan. Nou'nn trouve fonksioner zordi, fonksioner arete. Zame inn arive sa, met dan prizon. PSC, anfin, si mo koze, li pou tro long, me sel zafer mo bizin dir. Get dan Labank Moris, Gugoola inn fer de zafer. Bizin reponn sa. Pa kestion nou pou pous vanzans, me to bizin reponn ki to'nn fer ek lamone morisien. To'nn tir 2.5 milion roupi depi Bramer, to'nn ramase avan to ferm Bramer. Li mem ferm Bramer la. E dezieman, aster zot met lame dan pos, dan kof Labank Santral. Konbien, mo krwar, 18 milion, zafer koumsa. Zot pe pran lamone dan Labank Santral mem sa kou la. Me ou fini trouve ki pe arive. Tou seki ou trouve, si mo pou koze, li pou tro long. Koripsion, nou'nn trouve. Sak fwa Jugnauth o pouvwar, ladrog ogmante dan Moris. Sak fwa, koinsidans sa. Zot travay zis pou zot fami. Zot tir enn dimoun kouma Meg Pillay dan Air Mauritius ki pe fer so travay bien. Lakoz enn ti planton ki zot mont li dousman, dousman, parski li dan lakwizinn li. Li vinn koup kamaron, li tir bann lekay. Sa kalite dimoun la ki dan lakwizinn la. An pasan, mo'nn dir Meg Pillay, nou gagne demin, Meg Pillay repran so plas kom CEO Air Mauritius. Soodhun vinn dir lot zour la, mo nepli kapav, mo pa pou poze aster. Ah bon? Me si to pa pe kapav marse, explik mwa ki manier to pe fer enn pale o bout di mond kot ena leskalie to bizin marse. Kouma to fer sa? Al gete, taler pou trouve la. Ena li ek Sherry Singh, de pale pe fer dan o bout di mond. Pale, mo pe dir ou la, hein? Pa lakaz, pale. Sherry Singh ti pe roul motosiklet sa. Ale, to'nn roul, roul motosiklet, to'nn resi rant dan lakwizinn. Be, ki manier to'nn vinn sa kantite ris sa, sa kou la? Hein? Wi. Ala, anvi, lesans mem pa ti pe fouti peye pou motosiklet. Me ki manier to'nn gagn pale sa kou la? Nou pa bizin reponn sa la? La, mo pou dir ou la, inn promet Soodhun prezidan de la Repiblik si li pa gagn tiket. Me selman, li'nn fer Larabi Saoudit telefone, li dir, "E, bann la inn telefone, hein?" Li dir ti Jugnauth, "E, tou sa kas nou done la, be ki la, pa bizin met Soodhun la kandida?" Kout anba lagoz la. Savedir ant prezidan e kandida. Ou rapel li ti amenn sis valiz depi Larabi Saoudit, pa ti fouye, pa ti nanye, e li ti amenn sel valiz. Lerla mo dir li, ena 87 kamera mo'nn mete laba. Bizin gagn li lor enn ladan, nou ti gagne, Lagazet, L'Express, mo krwar ti pibliye. Sis valiz, se pa set valiz. La mo fer ou kone, ti al Arabi Saoudit, pa tro lontan de sela. Li retourne ek enn valiz, bann dwanie dir nou, li retourne ek enn valiz mem sa kou la. Vremem. E li dir, donn li la, enn ronn bann servis fouye. Pou pa gagn palab, fouye. Zot, nou kouyon nou. Dwanie pa'nn fouye, hein? Me ki li'nn fer apre? Get mo pou dir ou e mo pou montre ou ek foto sa. Pa zordi. Li finn amenn landime sis valiz sele pou Soudan. Tou valiz parey, hein? Savedir ena aste enn sel plas sa. Sele ek so nom lor la, so ladres. Li rant direk dan so lakaz, pa fouye. Sannla ki ti ena ladan. Ti ena ladrog, ti ena lamone, ti ena linz, ti ena soulie. Ki ti ena ladan? Personn pa kone. Kikfwa ti amenn zouzou. La la, dernie skandal ki dir tou lor tou. Serenity Gate. Si parmi tou sa bann skandal, sannla la reprezant zwisans, koripsion, nepotism, seki Top FM fek montre, fek pas enn ti video lot zour la, epi apel sa Serenity Gate. Kouma finn sanz lalwa pou bofrer Limpos, Sanjeev Ramdhany. Ou rapel li? Taper. Li ti rod touy Arvin Boolell sa, hein? Dimann li. Dan kanpagn 2005. Vini gro, gro lebra. Me vini pou menas Arvin Boolell. La, li ogmant dan bidze. Li ogmant, li fer, mo dir enn zafer inosan sa. Mo pe ogmant sa, mo krwar zot apel sa enn alokasion pou ed bann fim. Mo pe ogmant sa alokasion la parski zot pe fer enn bon travay. Gouvernman donn plis ki 200 milion pou sa proze la. Mo bizin dir ou, Rama Sithanen la, nou si nou ti dan peryod resesion. Si pa ti ena Rama Sithanen kom minis de finans alepok, sa pei la, ou kone ki ti pou pase, si nou pa ti fer sa, nou gagn kritik lor stimulus package. Mo dakor, mwa, li osi dakor. Petet ti bizin fer li diferaman. Me omwin, nou sov lekonomi. Omwin, nou sov lekonomi. Direktris IMF, Madam Lagarde, zordi li pou vinn, so la dan Linion Eropeenn, Labank Santral Linion Eropeenn, li vinn Moris, li dir lor televizion, li dir, Premie Minis, mo pa gagn konpran ki enn ti pei, pena ni petrol, ni gaz, ni diaman, inn resi bar sa gol resesion la, zot kontigne pe fer krwasans, li pa konpran ki manier. Li mem inn dir sa. Me zordi, nou kone, dan lepok, nou pe koz Serenity Gate la, hein. Dan lepok, nou ti pe rod ed bann lotel, parski lotel ti pe gagn problem. Dimoun pena kaz, zot pa vinn dan lotel. Nou touris ti pe gagn problem. Nou bizin donn stimulus package. Li, kan li vinn minis de finans an 2011, ou kone dan minister finans, sa, Rama konn sa trik la bien. Letan pas bann lalwa la ek sa gro, gro plol. Tou bann ti zafer rant ladan la. Ou pa gagn letan gete. Samem so trik sa. Ou kone li pas enn lalwa, enn ti regleman trankil pou ed Maradiva, Maradiva, mo krwar li apele, ki ti pe al bankrout, dwa 700, mo krwar 716 milion roupi li dwa. Li fer enn loperasion sovtaz pou sov, sa lepok la mem li fer sa la. Ala deziem la. Sanjeev Ramdhany fer enn deal avek bann promoter sinema pou fer enn fim, enn fim ki enn flop zero. Personn pa al rod get fim la. E donn enn alokasion 200 milion roupi pou sa proze la. E letan sa inn paret, get so repons Pinokio. Li drol, sannla inn sorti aster la. Li bien drol. Twa, to kone kifer li drol. Me ki bann fos fim to pe fer lor mwa la, kifer pe sorti aster la? Sink bann la kot ti ete? Alor, li trouv sa drol, li. E li dir, be al likak, al lapolis. Si zot ale, li pou ale, li pou defann li. Be mo fer li rapel enn zafer. Kan Viren Perumal ti dir ki sef mafia dan Moris se Pravind Jugnauth, li dir sa dan komision lanket Lam Shang Leen. Pravind Jugnauth ti dir, mo pou al defann mwa, mo pou al defann mo loner. Me to pa ti ale, piti. E kan Top FM vinn denons sa skandal di siek lor Facebook, ki zot le fer? Zot le blok tou bann video lor Facebook. Zot inn seye. Zot inn seye, me zot pa pe resi. Ou rapel bann lalwa ti pase lor Facebook, pou bann zenn sirtou. Ou poste, ou like, zot pa kontan, ou ferme. Koumsa ki zot inn fer. Nepotis, pas drwa, koripsion. Pran ou liberte. Samem mo dir sa eleksion la osi inportan ki eleksion 67. Ala ki manier linpos pe terminn so manda. E mo pou dir enn zafer, seki ou'nn trouve Serenity Gate la, enn bout sa. Tou laverite pa ankor kone la. Les nou vinn o pouvwar, lerla ou pou konn laverite ki'nn arive. La ki ou pou kone ki ena, ki pena. Samem ki mo dir, mafia pou res mafia. Se samem lamafia. Li kler, depi ase lontan li'nn kler, me zordi li pli kler. Nou kone enn sel parti politik, depi lafin 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, sel parti politik, ni MSM, ni sipa ML, ni MP, ni MMM, pa'nn fer seki nou'nn fer. Nou finn fer kongre, miting atraver lil dan le 20 sirkonskripsion. Pou nou, li pa enn problem ki nou met eleksion. Selman, ena bann zafer ki nou bizin fer inpe pli vit. Me miting vandredi, miting 1 Me pou koumanse dan Port Louis. Seki tranble finn tranble ek sa. La, miting nou'nn fer vandredi dan Flacq. Al gete, ou gete lor internet, ou pou gagn lide, li kler ki Pravind Jugnauth, Premie Minis sortan, rant par linpos, pou bizin sorti par linpos. Pou sorti par linpos. Me nou, dan Parti Travayis, nou ena enn responsabilite anver lepep. Nou le ki nou pa gagne lakoz bann plin zot. Nou le ki nou merit ou konfians, ki ou vot Parti Travayis, parski ou kone se sa parti la ki pou amenn sanzman ki bizin amene. Ena bann gran defi devan nou. Mo'nn deza fer enn seri de propozision, mo krwar sertin kamarad osi inn fer, inn repran li. Lekip Lalians Nasional pou prezant ou enn manifes, enn proze dan enn nouvo sosiete. Li pou axe lor prosperite. Nou le ki pli boukou dimoun resi pli bien, kou de lavi bizin bese, anplwa bizin ogmante, ou bizin gagn akse o finans, e tou bann sekter, par exanp, mo'nn koze lot zour la pou bann ti planter, zot bizin gagn omwin 2500 roupi par tonn disik. Nou bizin protez nou bann institision, tir tou sa bann pouritir la, met bann dimoun indepandan dan bann institision. Nou bizin ena egalite ant zom ek fam. Nou bizin epanouisman nou bann zenn, bizin gagn plis sans, bann ti antreprener, fode ki MRA aret anmerd lepep morisien. Malsans ar zot, mwa osi mo pa ti tro kone. Ziska mo'nn arete mwa, al gete MRA ki rode ar mwa. Ou res bet. Ou pas lazourne rod papie. Zes pou arete sa kou la. Aret anmerd bann Morisien. Mo pa dir pa bizin fer lanket enn lane avan, me pa rod pou 5 an, 3 an, 4 an, sa bliye. Pou mwa, zot pe rod plis, hein. Lalwa dir pa ki zot pe rod plis mem, zot. Nou bizin protez nou bann aze. Mo'nn dir lot zour la, Patrick fek dir. Li pe dir ou, li pou donn ou konbien? 7500, mo krwar. Pansion. 13 000, pardon, 13 000, mem, ou mem pa bliye. 13 500. Kan li pou donn sa? Ena dimoun pe krwar, hein, mo pou gagn 13 500 an zanvie la. 2024. Enn vie dimoun, si li gagn sa osi, enn vie dimoun, li kone sipa li pou ankor viv an 2024, li? Li pou trouve sa pansion la, li? Pa sir. Pa sir. Mwa, mo'nn dir nou pou bizin fer pou bann personn aze. Nou pou donn ou sif, hein. Nou pou vinn ek sif devan dan nou manifes, nou pou vini. Me selman nou le zot gagn zot lamone, pansion, ogmantasion an desam, kouma nou rant dan pouvwar. Aster la mem. Pa 2024. Nou bizin protez lanvironnman. Mo fier ki mo'nn al konn enn dimoun ki apel Osman Mohamed. Seki li'nn fer dan Moris, li dirab. Personn pa'nn resi fer. Zordi, si nou'nn gagn, nou pe resi servi lenerzi alternatif, mo krwar apepre 22 poursan. Se gras a li. Sa ki mo bizin dir. Law and order inn anba lao. Lot zour la, mo bizin dir enn zafer. Mo'nn koz Safe City, ki sa 19 miliar ki'nn depanse la. Kapav mo pa'nn exprim mwa bien. Mo'nn dir pou bizin arete sa, pou bizin fout deor. Se vre. Mo pena okenn problem avek kamera. Nou mem ti met kamera premie. Partou, partou nou mete, kot lepor nou mete, kot bis stop nou mete, lagar santral nou mete, parski laba ena bann vol. Lakoz sa nou mete laeropor, 87 kamera dan laeropor. Nou pena problem avek kamera ki ranfors sekirite bann Morisien. Sa pou bizin. Me par kont, nou pa le bann kamera ki pou espionn lor bann Morisien. Sa ki mo pe dir, nou pa le. Osman Mohamed ankor poz enn kestion, Anerood Jugnauth dan parlman. Li dir li met kamera la lor lafnet. Kone Anerood Jugnauth ki reponn li, be, ferm ou lafnet, bonom. Toufe andan ou. Li pe rod vey lor dimoun. Sa nou pa pou lese bann bay louke pou termine ar nou. Aret amerd Morisien, mo redir. E, be, espionaz non, sekirite wi. Semenn prosenn, nou pou prezant nou bann kandida. Ena pou bizin fer sakrifis pou lepei. Ou kone, mo bizin dir ou enn zafer, mo res drol. Arvin konn sa bien. Mwa, mo papa ti premie minis. Pran depi 68, bizin dir, depi lindepandans, ziska 82. Mo'nn retourn Moris kom medsin an 76. Full zenes, bataz, seve ziska la. Hein? Ou si ti ansam ar mwa li, hein? Hein? Mo ti poz kandida. Mo nom Ramgoolam, mo ti poz kandida kan mo papa ti la. Ni mwa, ni mo papa ti le. Parski ou kone mo papa ki ti dir mwa enn zour, pou fer bann kamarad potansiel kandida tann sa bien. Li dir mwa, beta, meyer to travay dan supermarket, to pous enn kadi ki to fer politik dan sa pei la. Dimoun ki donn lindepandans, gagn koutpie apre. Nou bizin kone ki nou pe fer. Li pa enn gran zafer sa vinn kandida pou eleksion la. Mo res bet, mo dir. Mo dir, ousa kalite dimoun vinn dir kot mwa. Ena enn phone. Depi 2014, pa'nn trouv li la. La pe avoy mwa let, dir mwa mo ti a kontan kandida. Me kisasa? Ena mo bizin dir zot, e li malere, me mo bizin dir zot divan zot ki mo le dir, parski zot ki mo lafors. Mo dir zot, tan ki zot la, mo napa pou per, e tan ki mo la, ou pena pou per. Mo deza dir ou sa. Zot ki pou deside. Kan dimoun ti pe rod kandida, la, nou pa ti kone eleksion pe vini, ena rod vinn kandida, ki mo pe dir zot? Ena bann kamarad pa ti pe tro dakor, mwa mem sakenn pa ti pe dakor. Mo dir, to anvi vinn kandida, be pa mwa ki pou swazir kandida, lepep ki pou swazir aster. Be al lor terin, al travay, nou get to lafors. Sa koz sa dan nimero 13, par exanp, an pasan, sakenn pena okenn lintansion al dan nimero 13, hein. Enn foste ki zot pe koze lor li sa, pou met dezord. Boukou fos rimer. Lot zour la, zot fer enn rimer, mwa ki sakenn gagn lager, gran lager. Boukou koumsa ou pou tande la, hein, pa al rant dan zot latrap. Tan mo pa dir ou, ou pena pou krwar. Me nou met plizier kandida, dan nimero 13, mo krwar ti ena set, wit kandida. 11, zot inpe mwins. Sa lakoz Arvin inn ale, beze laba. Me, kouma mo dir twa, al travay. Ki mo pe rod dir? Ale mo get to lafors. Aster ena ki pe dir la, mo pe tann zot la, mo pe gagn feedback mwa, hein, atansion, kouma ou kone Moris, kouma ou koze. Plito ferm labous sa. Fini vinn dan mo zorey, sa ena ki pe dir, e, mo'nn al laba, mo'nn depans mo kas. Aster la mo pe tann dir mo pa pou gagn tiket, me kisannla dir twa depans kas? Twa ki enn kouyon, to'nn depans to kas, to ti gagn tiket? Ti dir twa to'nn gagn tiket? Non! Inn dir twa al travay. Donk, nou obzektif ki ete? Nou obzektif, se pa X gagn tiket, Y pa gagn tiket. Nou obzektif, se Parti Travayis o pouvwar. Nou bizin Parti Travayis retourn o komann. Mem si ou'nn travay dan sirkonskripsion depi 2015, dizon, mem si ou'nn travay, ou pe ale mem. Sa osi enn pake kouyon servis, hein? Mo konn enn minis, kan ou rod li, li dan sirkonskripsion li. Li dan sirkonskripsion. Sak fwa ou rod li, li dan sirkonskripsion la. Mo dir, be mari travayer sa la. Letan eleksion pe koste, NIU fer bann rapor. Tou so rapor fos sa NIU la, hein? Mo dir sa premie minis 14 bann, sa montre enn bon rapor NIU, mwa, ziska ler. NIU dir koumsa, si pou fer eleksion dan sa sirkonskripsion la, sa dimoun la, sa minis la, li pou sorti premie li. E mwa, mo lafors ki ete, zot kone, ena kone la. Mo zwenn boukou dimoun, ena dir mwa mo perdi letan, mo kapav koz ek enn dimoun demi er tan, trwa kar der, mwa, kouma mo nanye. Mo bizin explike. Be mo ena kontak ek boukou dimoun dan 20 sirkonskripsion, mwa. Pou kontigne zwenn, mo'nn fer bann reynion, bann kamarad travayis kone, mo'nn al fer reynion tousel, san okenn kandida potansiel, san bodyguard, sepa ki zafer, tousel. Dan bann rezion ki dimoun dir mwa danze, ou pa ti bizin al laba, mo'nn ale mwa, parski mo pa per nanye mwa. Me larezon mo pe dir ou sa, ena, wi, lor sa dimoun la, alor pe dir koumsa, li pou sot premie li. Me mwa, ler mo pe zwenn dimoun depi sa sirkonstans, zot dir mwa, e, boug la, pa vinn ditou. Me li la, mo sonn li dan sirkonskripsion, li. NIU pe dir li pou sorti premie. Mo al fer lot lanket aster. Ler mo koumans dir dimoun, kote li pe ale li? Li al zis kot kat fami dan sa sirkonskripsion la. Sa kat la ki pou vot li. Me li pou gagn eleksion la. Mo'nn deza dir, mo redir, ou gagn tiket Parti Travayis. Mem pou mwa, mo pe dir sa la, hein. Ou gagn tiket, kouma ou gagn tiket Parti Travayis, ou'nn fini gagn 30 poursan vot dan ou lame la la. Me pa 30 poursan vot ki nou bizin, papa. Nou bizin 50 poursan vot, nou. 51 poursan ki nou bizin. Me ki mo pou fer ek to 30 poursan la? Me lakoz sa ki mo pe dir, mem si ou finn travay, ou bizin realize ki ou pa pou neseserman gagn tiket dan sa eleksion. Apre tou, ena boukou mwayin pou servi lepei, bizin kandida pou servi lepei. Mo'nn deza dir, sa bis la, ena plas pou tou dimoun ladan. Selman ena plas asize, ena plas diboute. Me selman nou pe al lor mem destinasion, nou. Nou finn desid fer enn lalians avek PMSD. Mo'nn deza dir nou pou al tousel. Mo anvi al tousel. Me mo tousel ki dan Parti Travayis sa, mo pa bizin koze ek bann kamarad, bann dimoun ki dan parti. Nou'nn tom konklizion. Get mo pou dir ou, mo pou dir enn laverite lor Ashok Jugnauth. Ashok Jugnauth pa interese revini li. Li osi ena so travay. Sakrifis ki li pe fer vinn dan eleksion la, parski mo trouv ena dimoun la pe fer ti koze, ki arive, parski li pa pou gagn tiket li. Sa enn problem la. Li vinn get mwa, nou zwenn dan mo biro pou li, mo pe dir divan li. Li dir mwa, ki seki pe arive dan sa pei la, be sa bann Jugnauth la pou fini sa pei la, pou garde mo ena zanfan dan sa pei la, mwa, pou viv. Lakoz sa ki li pe commit li, li pe rerant pou donn nou enn koudme dan eleksion. E mo salie li. Fode pa nou rod bann titi eskiz, dir, "Ey, sannla, sannla, nou pale." Kouma mo dir, ena plas pou tou dimoun dan sa bis la. Nou finn desid fer lalians avek PMSD apre mir refleksion. Nou pa bliye enn zafer, ki PMSD inn sorti lakoz Presidential Commission, hein, Prosecution Commission, pardon, ki ti pou atak e mwa e DPP separeman. Pe tir pouvwar DPP la, li pa pou kapav deside li. Me ou realize sa ti pase la. Mo'nn gagn mo kes Roche Noire. Ki ti pou arive la? Bon, trouve komiser de polis, sa lot boufon la, enn komiser de polis, sa maklo. Me li remet, li refer lapel, li. Fer lapel. Tousala pou gagn letan, ha. Taler enn ti moman ankor. Me nou bizin rekonesan ki omwin Xavier Luc Duval finn gagn kouraz respekte enn prinsip. Li'nn prefer kit so pos Deputy Prime Minister pou lintere lepep. Nou bizin pran sa an konsiderasion. Nou finn deside apre mir refleksion pou fer enn lalians ar li. E kouma nou dir, parfwa kan sertin pe dir mwa sa, nou pa le wise after the event. Nou kone nou kapav gagn eleksion tousel, nou bien okouran sa. Me nou konn seki ti arive an 76, nou pa panse pou ariv sa. Mwa ditou mo pa pans sa. Mo panse Parti Travayis tousel kapav gagn eleksion. Me selman nou le met tou nou sans dan nou kote, parski li tro grav si nou perdi eleksion. Li tro danzere pou lepei. Lakoz sa nou dir sa. Aster, ou fini gagn repons la. Lider MMM, Paul Bérenger, ki li'nn dir li? Letan so bann de trwa laryaz inn kit li, inn ale la. Zot inn fini sanz parti, zot. Zot inn kit MMM. Dimoun ki li'nn ede sa, hein? Mo bizin dir. Mwa, mo kone parski mo ti dan lalians. Dimoun ki li'nn ede, inn vann li. Sa lapolitik, nou kone. Mo papa kone, ti pe dir toultan. Ala mo trouv sa Rodney Sylvasen. So papa osi ti pe koz sa ek mo papa. Dan sa biznes la, zot pa bizin kout pwanyar dan ledo, zot bizin kout pwanyar divan mem. Dan figir mem. Me letan mo trouv lider mem, letan sa bann dimoun la inn kit li, ki li'nn dir? Rapel ki li'nn dir? Li'nn dir, li ti inpe down, mo'nn trouve lor foto. Me ki li ti dir? Li dir, "Okwa mo pe tro kontan tousel la, me selman mo pena swa." Ah, savedir to ti pou al ansam si to ti gagn swa, me sa ki pe arive? Pravin pe dir li pa le li, e kot nou, li dir li pa pou gagn Ramgoolam. Parski dal pa pou kwi ar mwa, ar Pravin dal pou kwi. Ar mwa dal pa pou kwi. Me aster, remark enn kout, get Weekend zordi, sa pe fatig zot, ki finn fer lalians ek, sa ranforsi mo krwayans ki mo'nn fer enn bon zafer. E Pravin Jagannath ki pe dir la, kom touzour li koz tro boukou, li pa koz boukou li, me kan li koze, beze. Li'nn dir, li'nn donn mo dord la, pa tap lor MMM ek so lider pandan kanpagn. Savedir sakenn pou fer ti ti kritik la, pou apre kapav fer lalians. Si ou konn vote, se nou ki pou form gouvernman dan nou lalians nasional. Alor, ler nou fer lalians, ou kone, ou gagn riye sa. Ena dimoun dir mwa, nou dakor lalians. E, pa met, selman pa met kandida PMSD laba, hein? Ah bon, me kot met li, hein? Lor lalinn? Pa bizin met li enn plas? Dan 12 la, pa bizin donn li plas dan Moris la, hein? To le fer lalians, to le gagn lavantaz, me to pa le donn nanye. E, nou pou kapav, mo kont lor zot konpreansion, li pa enn exersis fasil. Si ou pa gagn tiket, pa vedir lavi inn fini, papa. Mwa, Arvin Boolell kone. An 95, letan Jugnauth pas so lalwa lor CPA, li pe rod amann konstitision, Arvin ti prezan. Mo ti dir Satkam Boolell, mo pa pou kapav vote, me si ou santi, enn dimoun dan parti ti dir, lakoz twa nou pou perdi eleksion. Mo pa le mansionn so nom, li'nn desede. Ki mo ti dir? Mo dir ki sa, si zot santi mwa mo fer zot perdi eleksion, mo retir mwa kom lider, met enn lot lider, e pa krwar ler mo'nn sorti, mo pou al fer konferans de pres, mo pou kritik Parti Travayis, sa pa mo sistem sa. Ni mo pou al lor enn kamion, mo kritik Parti Travayis, non. Mo pou trankil dan mo lakaz, zot vote, mo al vote. Mo pe vinn Premie Minis dan enn mwa la. Mo ti fer lalians ek MMM. Non, non, ou pa pe swiv mwa. 95 mo pe koze la. Sa la mwins ki enn mwa. Sa la mwins ki enn mwa. Mo dan lalians ek MMM, nou kone pa gagn 60-0, pourtan mo pa'nn ezite pou dir mo demisione. Me ki sa maladi tiket la? E mwa, mo dir enn zafer. Enn dimoun ki pe mor pou gagn tiket pou vinn o pouvwar, li pa merit gagn tiket. Krwar mwa, mo pe dir zot. Deza, mo kapav dir zot sa. Ou pou trouve dan bann kandida, pou ena enn bon melanz. Lexperyans, inportan lexperyans, kritik sa, lexperyans, hein. Lexperyans, zenes, nouvo, ansien, madam, misie, pou ena. Pinokio panse li pou koup riban, li pou anpes Morisien koze, represion, fann larzan mal gagne, atas lake fer blan ar mwa. Li krwar li pou gagn mo lapo. La, mo pe redir ou, li pe fabrik bann fos video. Mo'nn koz sa ek mo madam. Parski koumsa, zot pou detrir fami dimoun, sa bann la. Zot fou pa mal, zot, hein? Zot pou fer bann fos video lor mwa. Apel sa deepfake, non, Arvin? Arvin pe dir mwa sa, deepfake. Se enn lekip izraelien ki vinn la pou fer sa travay la, parski zot pena konpetans, zot. Toultan mo ti akter, hein, mwa. La, ou'nn trouve, zot inn rod blok Facebook lor enn skandal pou anpes bann internot kominike. Get ki zot inn fer ek Roumali, zot inn, Asenji, zot inn fer ek Ish Sookan, ena ankor enn, Garbaran, mo krwar zot inn fer sa. Zot pe rod blok Facebook, anpes bann Morisien koze, kone ki pe arive. La, zot pa pe anvi konn Serenity Gate, zot bann kouyon. Plis ou pa anvi dimoun kone, plis samem li pou koze. Kan ou dir enn dimoun, get sa mo pou dir twa enn sekre, me pa dir sa personn, hein. Samem kouyon pou al dir tou dimoun la. Mo konn sa, mo dan politik lontan, mwa, kouma mo dir li sekre la, samem li pou al dir. Alor, pandan 5 an, zot inn bien ramas lamone. Michel Lishim finn tap jackpot tou gambling li mem dan Moris. Ala enn gouvernman ki ti koumans so manda pou dir ena tro boukou, enn nasion zougader, tro boukou pe fer gambling, li deklar lager lor ze o debi so manda, me li pe terminn so manda kom lalie ek finansie mafia de ze Michel Lishim. Ala ki manier pe termine. Azordi, ou kone konbien kas pe fer sa? Ek PMU, ki sipa SMS Paria, sipa ki zistwar. Ou kone konbien kas pe fer sa dan Moris? Par miliar par semenn sa. Ena pe dir mwa milion mo pe trouve, pa dir li pe koste ek miliar mwa. Sa kas la zot gagne la, sa kas la mem ki pe servi pou aste ou konsians la. Sa mem kas ki pe fane la. Par enn parti, zot pa pou servi tou zot, enn parti zot pou garde. Ena dimoun inn ouver kont offshore deor, nou pa pe kone la. Rapel ki Lutchmeenaraidoo ti dir, li dir, "Mo pena okenn kont dan Hong Kong, mwa." Nou pou kone la kisannla ki ena kont dan Hong Kong. Kisannla ki ena aste bel bel batiman deor, nou pou kone la. Li pe terminn so manda, sa kas la, zot pa pou depans tou, me enn bon parti zot pou depanse. Parski inn gagn par miliar, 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 miliar la. Kouma dir enn dimoun, be si li vini, li donn twa 500 000 roupi la. Kouma nanye zot kapav fer sa la. Be ou vann ou konsians, mo pou dir ou ki ou bizin fer. Ou pran so kas, ou kas sa. Kas ki linn kokin sa. Pran so kas. Mo pa dir ou pa pran mwa. Pran so kas, letan ou rant dan lirn pou al vote. Ou ki ou konsians ek Bondie ki bizin gete ki ou pe fer, ou met lakrwa kont sa parti akote Lalians Nasional, Lakle ek Kok, e ou donn lokazion sanksionn zot enn fwa pou tout. Bann Pravind Jugnauth krwar ki bann Morisien, zot pou krwar tou seki Moris, zot pou bliye sa deal papa piti la. Zot pou bliye zot skandal, zot pou bliye zot koripsion, zot pou bliye zot vendetta, zot inkonpetans. Pinokio inn met enn mask. Mask, wi, mask la inn koumans tonbe. Li pe deklar li enn dimoun prop. Li pe deklar li enn dimoun prop. Si li enn dimoun prop, mo Napoleon alor. Wi. Dernie skandal nou trouve Serenity Gate. Ki kalite pouritier zot kapav ete. Pandan 5 an, li pa'nn fouti met enn so minis deor. Li pa'nn gagn kouraz ditou, li. Minis, PPS, depite, donn kas, bal kouler, gagn 15 milion, lot gagn sa, lot gagn sa, ou kas sa, li pe done li. Ou va dir kas sa pou li sa, pa pou li sa. Li finn soutir zot, pli gran soutirer Moris ki'nn kone, se Pravind Jugnauth. Aster ki li pe rod fer ou krwar? Mo'nn met 17 dimoun deor la. Mo pe vini ek enn clean lekip la. Clean lekip, dan sa lekip la, ena bann pouriti ankor la. Me bann ki pa pe gagn tiket la, rapel bien, li pe promet zot bel, bel pozision, hein. Lot anbasader, lot pou vinn Deputy Governor Labank Moris, lot pou vinn prezidan, lot pou vinn vis-prezidan, tousala pe promet la. Imazine si bann la gagne, ou gagn Soodhun kom prezidan zot. Seki fer nou bizin konn vote, nou bizin vot blok. Leswa, le 7 novam, li bien kler. Ant Lalians, klan Jugnauth, ML, bann transfiz ek Michel Lucim dan sa la. La ena enn foto la, inn koumans sirkile. Michel Lucim pe fer port-a-port pou MSM, me ou la? Mazavarou. Swa la kler ant zot ek Lalians Nasional, Parti Travayis, PMSD. Linpo dir ou, donn li enn segon manda. Li oubliye, li pa'nn gagn premie manda, hein. Kouma dir ou, 674 435 elekter napa ti vot li kom premie minis. Zis so papa ki'nn fer li vinn premie minis. Samem bizin donn li sa kout rotin bazar ki li pe vini le 7 novam la, li bizin gagn sa rotin bazar la. Li ti rant par linpo, li pou sorti par linpo, par nou, lepep. Be, li pe dir ou donn li enn nouvo manda. Li dir ou koumsa, si li gagn nouvo manda, ou pa pou rekonet sa pei la. Non, mo dir ou enn zafer. Mwa, mo dakor ar li, mwa. Vremem, ou pa pou rekonet pei la. Seki zot pou fer ek sa pei la, ek nou bann institision, ek nou lekonomi. Me vremem, ou pa pou rekonet nou pei. Moris pou azenou. Ou liberte pou konfiske, ou pa pou enn demokrasi kouma nou kone, pa pou ena meritokrasi, dimoun ki pou rod travay pou get ou figir. Ah bon, ou ti travay pou travay, ou sa ki pou fer la. Zot pou gangrenn sa pei la avek koripsion. Pei la pou kontrole par fami Jugnauth. E li dir, Ashok pa so fami, hein, li fini dir sa. Ashok pa tom ladan. Par zot, lakwizinn, bann klan Michel Lucim. Sa ki pou kontrol Lil Moris. Michel Lucim inn dir ek enn kamarad li la, la, mo'nn trouv li la, la. Li inn gagn lager, li, parski li ti pe lwe so batiman, li, pou fer so SMS maryaz. Li inn dir mwa, mo'nn aste Indou ek 60 milion vot pou Zed Ramgoolam. Li dir sa enn kou la, li pou double, triple tou. Mo dir li, vini mo la. To anvi kone kot mo pe ete, to pou kone biento. Sa semenn la, to pou kone la. Pa kas latet. Sa mo dir ou, sa eleksion la, li osi inportan ki leleksion lindepandans. Li pa enn eleksion normal. Nou liberte an danze, ou nou bizin konn vote, nou bizin konn vot blok. Nou bizin dir non, enn fwa pou tout, nepotism, koripsion, ladrog, fayit ekonomik, atint a nou liberte. Nou, Parti Travayis ek nou lalie PMSD, se nou ki inkarn lespwar pou ou dime. Nou ena nou vizion, nou ena enn nouvo lekip ki pou trouve ekilibre. Pa krwar pa pou ena bann zenn, pa pou ena bann madam, hein, les lagazet dir seki li anvi dir. Nou pou ena enn vre riptir, mo krwar ladan. Vre riptir avek lepase pou ki ou lavi sanze, ou gagn meyer lavi dan sa pei la. Laklos depar finn fini sone, biento laklos delivrans pe vini. Moris pa apartenir a enn klan, Jugnauth, li apartenir a tou bann Morisien. Mo pou dir enn dernie zafer avan mo termine. Mo dir sa lot zour la, mo trouv boukou dimoun, premie kou soke, deziem kou kontan. Mo pou redir li, si ou le sanzman. Kone mo pou dir enn zafer avan mo dir sa, enn dernie ti zafer, enn dernie ti zistwar. An 1976, eleksion 76, zame mo'nn resi ekout Bissoondoyal, Sookdeo Bissoondoyal koze mwa. Mo ti anvi ekout li. Mo pe dan sirkonskripsion nimero 5, Bissoondoyal, IFB vinn fer meeting dan nimero 5. Mo papa pa kone, ti pou anmerde li, ti pou tann al ekout IFB. Mo ale trankil pou ekout Bissoondoyal koze. Mo anvi kone kalite orater li ete. Ou kone Bissoondoyal kouma ti koumans so meeting? Li ti dir, "Eski zot oule sanzman dan sa pei la?" Tou sa bann dimoun dir, "Wi, nou le sanzman." Li dir, "Be ekout mwa bien, si ou le sanzman dan pei, ou bizin fer sir ou pa vot Bolom Ramgoolam dan nimero 5, parski si li tousel eli dan parlman, li pou devir pei la anba lao, li pou repran pouvwar la." Parey zordi. Si, ou kone ena enn koze dan Angle ki dir ou, "The fish rots from the head." Se latet pwason ki pouri. Pa lake pwason ki pouri avan, latet la, latet la mem ki ou bizin tire la. Samem bann dimoun dan nimero 8 pou bizin konn vote, pa pou kas latet, si pa sannla la, sannla pa la, non. Lakoz samem, Ashok Jugnauth pe rant dan nimero 8. Mo'nn dir li enn zafer. Mo'nn dir li enn zafer. Lot fwa la, gras a nou, a Parti Travayis, neve ti bat tonton, sa kou la, gras a nou, tonton pou bat neve. Sa ki nou pou fer. Nou bizin vre sanzman, nou bizin riptir. Savedir ou pa bizin swazir kan ou vote. Mo'nn dir lot zour la, mo redir, pa vot pou enn Vaish, pa vot pou enn Rajpoot, pa vot pou enn Ravi Ved, pa vot pou enn Babuji Maharaj, pa vot pou enn Tamoul, pa vot pou enn Telugu, pa vot pou enn Sinwa, pa vot pou enn Mizilman, pa vot pou enn Kreol. Vot pou enn Morisien ki pou sanz ou lavi dan parti Lalians, lakle kok. E nou bizin fer sa dan linite. Enn vag inn leve la, vag la pou kontigne leve la. Nou bizin dan linite ansam, parski zot pou fer dezord sa bann la, hein? Zot pou servi ladrog pou fer dimoun fer dezord. Sa osi zot pou fer la. Nou bizin fini ek lamafia. Nou bizin met sa bann pouriti la, kouma mo dir ou, dan poubel de listwar pou zame, pa pou leve ar mwa sa enn kou la. Pa zis pou kouver sa, pou met kadna tou lor kouvertir sa enn kou la. Nou bizin dan linite, parski kouma toultan mo dir ou, ou bizin konn vote dan sa eleksion la, parski nou enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi.